Fi'n falch anfon idrys i ysgol Cymraeg. Fi'n hapus gyda sut mae ysgol gweithio gyda plant. Dwi'n meddwl mae athrawon wedi rhoi cyfnogaeth a maen nhw'n really nice hefyd. Mae idrys wedi newid lot. Mae fe'n siaradus, mae fe'n chwarae mwy, mae fe'n dysgu ieithoedd eraill hefyd. Dim just Cymraeg, Saesneg hefyd. Felly, yeah. Dwi'n really positif. Mae fe'n mynd i wneud yn dda yn y dyfodol gyda iaith Cymraeg, gyda addysg. Fi'n annog rhieni eraill i anfon i plant nhw i addysg Cymraeg, ysgol Cymraeg. Wel, fy holl addysg i o ysgol feithrin, ysgol gynradd a rhan fwyaf o ysgol uwchradd i gyd trwy gyfrwng Gymraeg ty beth. Felly, sa'n credu nes i beth ystod lawr a meddwl o'n i'n mynd i anfon plant i ysgol Gymraeg, oedd eisiau rhywbeth nes i'n naturiol. A oedd e ddim yn rhywbeth gwleidyddol neu cenedlaetholgar neu rhywbeth yna, oedd e jyst yn rhywbeth hollol naturiol i fi wneud achos fi'n siarad Cymraeg gyda teulu fi a fi wastad wedi bwriadu siarad Cymraeg gyda plant. Fi'n credu gyda drws mi ysgol Gymraeg, o'n i'n edrych mlaen i fe gael dysgu mwy am y iaith Gymraeg, gwella safon i iaith, darllen mwy yn Gymraeg. A cyfle wedi gyfathrebu gyda plant eraill trwy gyfrwng y Gymraeg hefyd. Fi'n hapus iawn da'r profiad midrys wedi cael yn yr ysgol. Mae fe'n hapus i fynd 'na, bron bob bore. A pryd fi'n siarad â fe, mae fe wastad yn siarad yn garnhaol am beth sy'n digwydd. Mae fe'n mwynhau chwarae gyda plant, mae fe'n dod ymlaen gyda'r athrawon. A fi'n hapus iawn o'r ffordd mae'r athrawon yn dysgu. Mae'n eitha gwahanol i ble o'n i'n yr ysgol, achos o'n i'n dod o ardal llawer mwy Cymraeg, roedd pawb yn siarad Cymraeg tu allan dosbarth hefyd, cael lot mwy o Saesneg cael ei siarad yn ysgol Idrys. Ond eto mae hwnna'n gyfle fe ddysgu Saesneg hefyd. Pan fi'n gofyn i Idrys beth mae'n un yr ysgol, mae fe eisiau chwarae rhan fwy'r amser. Fi'n credu oedran yw nawr yn 5 blwydd oed, mae fe'n dysgu eitha anffurfiol, yn dysgu trwy chwarae, ond eto maen nhw'n canolbwyntio ar darllen a storïau a mathemateg hefyd. Ond fi'n credu mae fe'n mwynhau yn dysgu hefyd ac yn datblygu. Gobeithio ni yw, yn sicr, os ni'n aros i byw yng Nghymru, bod ni bendant yn cadw anfon ein plant ni i addysg Gymraeg. A fi'n credu bod y bydd maen nhw'n cael o dysgu Gymraeg ynghyd â dysgu'n Saesneg yn rhywbeth gwerthfawr iawn ar gyfer nhw i ddatblygu fel pobl a hefyd y myd swyddi yn y dyfodol hefyd. So ni bendant yn annog rhieni yng Nghymru i anfon eu plant i addysg Cymraeg. Credu mae rhai rhieni falle'n poeni bod e'n mynd i cael effaith negyddol ar eu Saesneg nhw, dwi'n ddim yn wir o gwbl. Mae'r cyfle i siarad 2 iaith yn helpu plant i ddatblygu, mae'n rhoi sgiliau ychwanegol yn nhw, a mae fe'n sgil defnyddiol iawn am y dyfodol hefyd. 3 iaith a Cymraeg, Saesneg a Brwnhaieg.